Улатӑр районӗнчи Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул унччен ансӑр та шӑтӑк-путӑк пулнӑ. Ятарлӑ федераци программи пулӑшнипе тинех ӑна тӗпрен юсанӑ. Ҫӗнӗ ҫула хаклама ӗлкӗрнисен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Аниш автоҫул ҫине тухмалли Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышево лаптӑка юсассине улатӑрсем тахҫанах кӗтнӗ. Ӑна анлӑлатнӑ. Обществӑлла транспорт чарӑнӑвӗ патӗнче утса каҫмалли вырӑнта ҫутӑ юписем лартнӑ. Хунарсем хӗвел вӑйӗпе ӗҫлеҫҫӗ, тӗттӗмленме пуҫласанах ҫутатма тытӑнаҫҫӗ. Ҫул хӗррипе ҫумӑр шывӗ юхмалли ятарлӑ хатӗрсем хурса тухнӑ, тротуар сарнӑ, хӑрушлӑхсӑр йӗркесене пӑхӑнма ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫул сыпӑкне хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса юсанӑ. Унӑн тӑршшӗ сакӑр ҫухрӑм. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 173 миллион ытларах тенкӗ уйӑрнӑ. Тата палӑртса хӑвармалла, подрядчик ҫак ӗҫсене палӑртнинчен ҫулталӑк маларах туса пӗтерме май пултарнӑ. Подряд организацийӗ талӑкӗпе ӗҫленӗ тесен те юрать. Ҫула кивӗ асфальтӑн сийне усӑ курса юсанӑ. Ҫак лаптӑка Хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ. Ӗҫсем пынӑ вӑхӑтра ӑна хупман, транспорта ҫӳреме май туса панӑ. Шӑтӑк-путӑкпа питӗ кансӗр пулнӑ. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр водитель тавра ҫӳренӗ, хушма 50 ҫухрӑм кайма тивнӗ. Эпир кунта юлашки хут пӗр икӗ ҫул каялла пулнӑ. Вот. Унта ҫул вообще азар писерччӗ, ҫӳреме май ҫукчӗ. Халь ӗнтӗ уже хӑрушлӑхсӑр машинапа та ҫӳреме хӑрамалла мар. Халь ӗнтӗ ӑнланса илетпӗр, что налогсене ахаль мар тӳлетпӗр. Пӗлтӗр кунта урӑх подряд организацийӗ тӑрӑшнӑ, вунӑ ытла ҫухрӑм ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмпе ҫак ҫул тӑршшӗ 40 ҫухрӑма яхӑн. Ӑна юсакан строительсене саламлама транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов ҫитрӗ. Ун сӑмахӗпе, кӑҫал республикӑра наци проекчӗпе 65 лаптӑка ҫӗнетмелле. Пӗтӗмӗшле 85 ҫухрӑм ҫул йӗркене кӗртмелле. Ӗҫсен ытларах пайне, 80 процентне вӗҫленӗ. Юпа уйӑхӗнче пур ҫӗрте те туса пӗтермелле. Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышево ҫулпа анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна ҫӗнетни пӗлтерӗшлӗ. Подряд организацийӗ сакӑр ҫуллӑх гаранти парать. Ҫак тапхӑрта вӑл ӑна пӑхса, юсаса ҫӗнетсе тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.